Сәлеметсіздер ме, 7-ші сынып оқушылары. Бүгін біз 35 пен 40-шы бет аралығындағы жаттығуларды орындайтын боламыз. 35-ші бет. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. Жалғасы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы. 7-ші тапсырма. 7-ші тапсырманың жауабы. 8-ші тапсырма. 8-ші тапсырманың жауабы. 36-ші бет. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. Жалғасы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы. 37-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 38-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 39-ші бет. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. Жалғасы. 40-ші бет. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы.